tadadoi dihita na marsyaholongan di bagasan o pason atong ulos na gajang doon ulos na hapal huhut si toro rabu asa gajang barita horas las daging muna las toro mawapara muna marhita tangyang nami tua mata namar tua de bata alani molusong lo penabuta basa tami ulos mo lasma daging dohot to di muna basa tami ulos tuhamu saha mapas-pas tuhamu musik. Unang jahudul. Mau lihatin mari Tuhan, di lota di bagasan sedarion, tiur jala renggan makorhon las niroha. Las niroha itu hami tong ro, mabuat tangiang marhite ulos na ekspasaton nami. Kalau nami mamita to mata na mertua debata. Di ulaun las niroha sedarion, las rohamu, las rohanami, martaba-taba pas-pasun ni Tuhan, jala otak waka joluan nyarion. Ulos na gajang storo rabu nek pasahatan nami. Dalam nami martangyak tomatan nomor tua debata. Gajang niumur di hamuna saluh na dohot gudang ni pasu-pasu. Mista batua mapar linggoman si borok. Tuhata debata nomor tua horas mahamuna saluh na di parorot. Pasahat kami uloson sahak mapitata sahak matangyakta sahak nisolu sahak tubotean di tiga ras. Di pas-pas Tuhan mahamu leleng mangolu. Gabean jala horas. Musik na yamang. Amang boru na burju hamo ma gabe persinabung di ulaunon do amang boruku gabe protokol dang natabay-bay ni daong alay na neng dohonok ku disi ikut tajujung do baringita molosohita ICB tapodaya kanau poso anggiat adong panggatit tasogot dison upasahata mi jamparmu ima ulos tu persinabung bereng mamang buru ulini uloson songonima ulini rohania suhuton di ulauta sadario atong dakpola ganjang dohonok kube ulus na gajang sitoro rapu jala ulus na hapal gajang barita horas bikion nami sambar kapasaribu tujoluanon marhite-hite kaulon na pinay muna laos hapal do pasapasuni debata mangulus ito dimu lau manguluahon saluhu na parsuruon niya kaparulaon ni laos ulos na gajang doon asa gajang maumurmu si toro rabu tuturo nama dia kau paramu dang pala akagudang be hataku subasahat tamen ulos tuhamu doon nai masuk katana saha disulu masahat tubartean upasahat tamen ulos tuhamu saha mahoras hut gabian songoni madohon na yang buru musik.